Beli kutunya di situ. Tang ada. Hah? Tang ada. Banyak. Coba lihat dulu. An, ada An? Nggak ada. Nggak ada. An, panas-panas begini enak makan es kelapa nih An, beli aja An. Tidak, ntar. Sekarang. Ini banyak yang putih-putihnya doang. Itu namanya uban An. Oh, ubannya. Ya Allah, uban itu namanya An. Panas-panas gini beli es kelapa boleh An An? Ah, beli es kelapa. Boleh lah. Belinya di mana An? Di tanah. Di warung siapa? Di rumah orang. Oh, ya iyalah, masa di rumah Aan ya? Ya. Berapa belinya An? Dua aja, dua. Dan Dua. tiga. Hah? Dan tiga ntar nggak tahu bisa. Oh gitu. Tapi jangan lama-lama. Ya. Ntar nah, diambil lagi. Aja lah. Ya. Ya. Oke. Kebetulan ini gue dapet duit buat beli diamond nih. Kelapa gampang, tinggal ngambil aja di sawah. Nanti dong, andai. Iya bos, mandi bos. Mandi dulu sana. Andai. Ya. Enggak. Oh, mau ikut. Ikut, ikut. Ada. Coba kamu Hah? Apa tuh? Apa? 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 Sepinya base camp. Gua kebun kong gua aja, mumpung enak nih cuaca. Teng, lu ngapain lagi, Teng? Ini betulin pacul. Pacul dia beli yang rusak. Ada yang rusak, lu pelit banget lagian gua minjemin gua. Oh, Teng, pakai kayu, taruhin aja lu ketok-ketok. Iya. Iya. Ini udah tuh. Lantas sama rusak aja lah. Enggak kali. Rusak, Ting. Ini udah patah kali. Ngomong-ngomong, lu mau kemana emang? Mau petik, kelapa. Kelapa? Iya. Kelapa siapa lu pengen petik? Di sini mah kan yang punya pohon kelapa cuma kongnya Odi doang. Di Serampang lu mau lu. Tarin banget, Teng. Papa, tau dia nggak tampol. Yang berani sama Odi? Oh, berani lah. Enggak ya, oleh badannya. Widih, gede. Iyalah. Gede doang ya? Iya. Tau oleh mah, makanya gagah oleh mah. Gede mah. Tau Odi buat tampil melas. Iyalah. Ayo, lu mau petik apa? Katanya goceng. Lu yang ngasih gua anterin. Ayo, kelapanya mana nih? Di situ tuh. Ya. Ayo tuh. Belum gak balik. Ah, curiga gua sama Aan nih. Jangan-jangan dia ngayap kali dia ambil nih duitnya ya. Yang mana, Teng? Kelapanya, Teng? No, pohonnya dong. Yang mana aja, Teng? Iya, lu ngeliat kagak sih? Banyak banget, oh. Iya itu, gua kata kicer kali lu. Iya, tapi di kita naik ribet, Teng. Ribet banget. Gua cuceng ntar. Udah. Ayo. Ayo. Udah naik lu. Iya, dah, ayo. Kice, kice. Kice. Duh, duh, duh. Lama bener sih Aan, belinya es kelapanya di mana sih? Banyak gurih, banyak gurih. Kita petik kelapa. Ayo. Bocah berani banget naik kelapa, bocah takut. Kalau Serampang mau gue tinggal nih dia. Bodoh amat sama gua. An, gue tungguin di bawah ya. Ntar lu jatuhin aja. Hati-hati lu jatuh. Ya, Teng, Teng, lu metik kelapa. Bener apa, Teng? Oh, lagi aja nih soalnya ya. Gue tungguin di bawah nih. Udah An, buka. Lemparin aja, lemparin. Udahlah, lempar aja. Lagi baru satu. Dua. Udah dua aja, ntar diomelin sama yang punya. Buset, dua aja An, gue bilang dua aja jangan tiga, domelin ntar. Buset, lu jatuh. Iya. Mampus lu jatuh. Ah, gua atak kelapa kali. Lagi tahu aja, nyolong kelapa lagi. Woi, lu ngapain lu? Buset, di ini di dia yang nyolong mah. Ngambil kelapa kongko lu ya? Suwe lu, Teng. Gua kabur aja lu, Teng. Rusuh banget ada lu, Teng. Alhamdulillah, dapat kelapa. Buset, ada duit juga. Lumayan duit. Woi, Teng. Woi, Ding. Kelapanya belah dua aja ya? Iya, belah dua. Oh, udah nggak orang, gua cuma mandau doang sih. Oh, lu cuma manggil doang? Iya. Panik.